Han meunang seluruh. Badin goh periode ka. 10 thon. Agresi DI TI. Masa nyoe ka. Ha, badin boh masa ka. Oh, lé nyan geutanyoe Aceh ulée dokumentasi, berarti di Aceh nyoe mantong ék boh lam anoe di na. Mantong bubulu, mantong pasoe lam tokeng. Boh lam anoe ka. Ya. Oh, lé nyan barosa setelah berarti perundingan Jenewa, perundingan Helsinki. Ya. Ha, perundingan Helsinki ternyata 70-30, 70-30 keu nyan hana ibi keu nyoe. Nah. Tak kena peungeut lom. Kan na. Nah, beutôi, beutôi. Ha, na ibi. Hana ibi. Adak jibi pih 70 nyan bak pupuk mai payah tapupo dua lom. 70 hana peureulée jih abi nyan. Atra ma geutanyoe ipeugah nyoe kah ka duek inoe ka jaga bak mamplam inoe terek bak mamplam nyoe kacok. Lampôh ma geutanyoe, atra ma ayah geutanyoe. Ipeugah nyoe jaga bak mamplam. Meunyoe keu bupati, gubernur, cangguek jeuet taboh. Ya, beutôi, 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 beutôi. Beutôi nyan? Beutôi, memang beutôi kira peugah. Memang kenyataan. Cangguek jeuet taboh, hana meucéh nyan carông that tadi. Nyang penting nanggroe ka lampôh geutanyoe ngon blang ma geutanyoe ka lheueh tacok pulang. Ah, nyan beutôi. Berarti kembali kedaulatan kepada nanggroe Aceh, kembali kepada nanggroe Aceh. Nyan peugah lam, peugah ka merdeka geutanyoe barosa jibeuet lé Jawa nyoe. Ka merdeka. Dalam NKRI peugah. Kalau misal bak jibeuet. Neudeungoe jibeuet ilée, ya, jibeuet, beutôi, jibeuet awak nyan. Ya, beutôi. Lenyapnya penjajah Belanda dan timbulnya penjajah Jepang, Indonesia merdeka kutipan undang-undang. Undang-undang soe kutip? Undang-undang Belanda? Ah, nyan keuh bak Jawa peugah beuh. Kutipan undang-undang. Nyang keujeuet huköm nyoe huköm Belanda, KUHP nyoe. Ya. Kitab Undang-Undang Hukum Pidana, peuet boh huköm inan. Huköm nyang rayeuk huköm Belanda, Perancis, Inggris. Nyang KUHAP baru na itamong lam RUU nyoe geusahkan saboh undang-undang. Nyang huköm ka. Ya, beutôi. Ni rekam tu ulôn. Hana meudaleh, nak nyoe, tarekam kan nak ingat tu, bahwa tu bukti berarti aspirasi rakyat tu. Ha, neudeungoe keubuet peugah merdeka. Ya. Hana meudaleh. Kami bangsa Indonesia, nyoe kali kupeugah bunoe penjajah Belanda kan nyoe? Ya, beutôi. Ha, kami bangsa Indonesia, dengan ini kami menyatakan kemerdekaan Indonesia, hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan. Nyan neugaréh bambu. Pindah kuasa nyoe. Ya, pindah kuasa. Ha. Pindah kuasa berarti. Pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara seksama dan dalam tempoh yang sesingkat-singkatnya, Jakarta 17/8, atas nama bangsa Indonesia Soekarno-Hatta. Diproklamasi nyan di Gedung Pegangsaan Timur, Leumoi 56, Jakarta. Ci acok lé. Ci pato.